Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak, welcome to my channel IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam aju, salam Piamani. Ha, nan salam tu dak pernah lupo doh dunsanak. Tu salam akrab samo Ajo tu. Sabalun dunsanak basobok samo Ajo, jan lupo. Assalamualaikum ciek. Salam Ajo, salam Piamani. Ha. Oke, dunsanak ambo, bak pantun urang saisuak, eh. Kok iyo lai ado sumua di ladang, buliahlah kito numpang mandi. Kok iyo ado lai umua samo panjang, buliahlah sobok kito kumbali. Ah, jadi dunsanak, dek Ajo lah lamo ndak basobok samo Anduang. Eh, ndak lah lamo Anduang, ndak lah acoknyo, eh. Ajo lai acok sobok jo Anduang, eh. Tapi dunsanak lah lamo ndak sobok jo Anduang. Lah ado agak 2 minggu Ajo ndak mambuek video samo Anduang, eh. Jadi kini takana dek Ajo untuak maulang baliak bacarito-carito samo Anduang, samo Anduang Ajo, Anduang Bidan, atau biasa dikenal dengan Anduang Zulbaidar. Yo, Nduang? Hah? Iyo. Nan ma nan akrab, Anduang? Nan ma? Anduang Zulbaidar apo Anduang Bidan? Anduang Zulbaidar, nyo Zulbaidar namo suek. Tu urang manggia Anduang Idar. Namonyo Idan, kan? Idar. Zulbaidar nyo Ah, jadi mode ko dunsanak, wah lamo tu mode tu. Namo Anduang ambo ko kan Zulbaidar. Ah, panggilan sehari-hari dari amak Anduang ambo ko Idar. Ah, dek urang kampuang Teloh, eh, Idan. Jadi, Bidan jadi. Yo, mode tu, Nduang. Iyo. Tu. Jadi, dari Zulbaidar, lai ka Idar, lai ka Bidan. Itulah kiro-kiro dunsanak. Samo juo nan namo Ahmad kan. Ahmad namo lahia. Amat panggilan namo amak jo abak ai. Ah, tibo jo kawan-kawan Amaik namonyo lai. Ah, jadi mode tu lah. Wah lamo tu mode tu dunsanak. Yo, jauah lai dari namo asli. Dari Anduang ambo kan Zulbaidar, Idar, Ande Zulbaidar, Ande Idar, Ande Bidan jadi lai. Iyo, Nduang? Iyo. Ah, jadi dunsanak mode ko, sabalun Ajo mambuek konten samo Anduang, Ajo mandoakan kabaikan dunsanak. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala, ko khusus untuak dunsanak ambo ko, baiak itu dunsanak nan marantau jauah ka nagari urang, ataupun sanak nan masih setia mangawanan urang gaek di kampuang. Iyo, Nduang? Iyo. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesehatan zahir dan batin, kekuatan zahir dan batin untuak bakureh, untuak mancari dunia sabanyak-banyak e, dan untuak mancari akhirat sabanyak-banyak e. Kan baitu. Yo tu, yo lah tu. Jadi, mode ko dunsanak. Kini ko alun Ajo tantuan lai apo tema ota Ajo samo Anduang, eh. Obrolan-obrolan malam kito, eh. Au tahu acak, Anduang? Tah, nanti minta takana lah. Ah, lah rancak, eh. Tu takana dek ambo. Ah, rancak. Jadi, terbesit saketek. Nan Anduang ambo kan, Anduang tahun bara lai, eh? Tantu nah lah. Lah takana, Anduang, Anduang. Ah, kiro-kiro umua Anduang, Anduang kini lah 80 ah. 70 ah. Ah, 70-an dunsanak. Jadi, dek karano umua Anduang ambo ko 70 tahun, takana dek ambo, kalau Indonesia ko merdeka lah 70 tahun gitu. Jadi pas urang merdeka, lahia lah Anduang ambo ko gitu. Iyo, Nduang? Iyo. Tu dah tu, yo, ndak? Iyo. Tapi Indonesia lah 71, 70, kini lah 75 lah. Apo? Awak merdeka lah 75 tahun, sanak. Yo, lupo-lupo ingek jo. Yo, 75 tahun lah merdeka gitu. Iyo, masih. Yo, kiro-kiro umua Anduang itulah. Kalau kito lah 75 tahun merdeka, berarti kalau Anduang lahia, berarti kalau 70 tahun umua Anduang, berarti lah 5 tahun lah merdeka tu. Iyo, 5 tahun lah merdeka, nak dapek, nah. Lah 5 tahun lah merdeka, baru Anduang lahia. Iyo. Jadi kini kan Indonesia lah 75 tahun merdeka ko dunsanak. Mungkin tu lupo Ajo, atau maaf bana Ajo nyo taruah 75 dulu, entah 76, entah 77 gitu. 77 mungkin ni. Merdeka. Iyo, lah 77 tahun awak merdeka. Yo, nak. Ah, lupo ah. Yo, awak merdeka sudah Japang. Ah, ndak, lah bara tahun awak merdeka? Awak merdeka tahun 1945 mah. Tapi lah bara tahun awak merdeka tu? Lah ado 77 tahun. Ya, 28 awak merdeka. Nah, jadi, nan anduang ambo ko dunsanak, pas 5 tahun awak lah merdeka, baru anduang tapanca ka ateh dunia ko, iyo itu nah. Iyolah. Berarti ndak sobok dek anduang baa kejam itu duang penjajahan Jepang jo Balando. Kecek-kecek anu anduang, anduangnyo lah. Oh, jadi lah carito urang gaek anduang kabake anduang lah. Ya, carito urang gaek itu pasal awak dulu. Oh. Baa lah dunsanak. Berarti ndak basuo dek anduang ambo, baa kekejaman urang Balando atau urang Japang ka Dek anduang ambo basuo. Awak masuak itu doh. Tapi dek anduang ambo ko, basuo dek anduangnyo gitu. Jadi, apo tibo dek awak tu, buyuik? Moyang. Moyang. Anduang moyang awak eh. Dek anduang moyang awak basuo dek nyo kekejaman Balando samo kekejaman Japang tu. Iya. Nyo kan nan manjajah Indonesia dulu, Balando dulu. Balando tu. Pai Balando, tibo Japang. Jadi, sakejam-kejam urang Balando dunsanak, labiah kejam urang Japang lai. Yo, itu doh. Iya, iya. Payah makan zaman Balando nak. Japang payah makan. Ah, labiah payah makan zaman Japang lai, itu nak doh. Iya, iya. Tu dunsanak. Japang makan-makan, kok diambiak ajo lah, kok diambiak ajo. Diambiak sajo sampai mati urang awak ko dek kelaparan gitu kan. Udah tu bana jahek urang Japang ko. Ya. Jadi kini wak masyarakat Indonesia ko dek awak lah merdeka, yo perkuatlah ekonomi awak, perkuatlah mental awak gitu. Untuk terus maju dan berkembang gitu kan, supaya kito bisa mengalahkan negara maju yang ado di ateh dunia ko. Ciek lai, apo lai awak seorang mukmin dunsanak, Allah Subhanahu Wa Taala mencintai mukmin yang kuat. Nah, kuat yang mano gitu? Nyo ado makna ko. Kuat dari segi harato atau ekonomi, kuat dari segi iman, dan kuat dari segi ilmu pengetahuan. Tu dunsanak. Allah mencintai orang mukmin yang kuat. Kuat yang tigo tu. Yang kuat haratonyo cinta Allah tu. Tapi nyo beriman, yang kuat ilmunyo gitu, yang kuat imannyo gitu. Kalau yang kuat ilmu ko lah masuak je. Kalau yang kuat harato lah masuak fisik mah gitu kan. Banyak harato lah, jaleh fisiknyo kuat gitu. Nyo rajin karajo, rajin bakureh nak doh. Yo. Jadi model tu awak ko, apolai untuk generasi mudo zaman kini ko, tak usahlah dek gara-gara masalah cinta, taasmara, putuih semangat iduik gitu kan. Jan sampai salemah tu bana gitu. Ndak ciek, namo istilah tu, Bang? Apo? Kok bungo indak satangkai, kok kupang indak saikua. Patah bungo di tangan urang, cari bungo nan lain gitu kan. Ndak ciek je padusi teh tu ya, ya. Sabanyak ko umaik manusia di Indonesia gitu kan. Jadi, dunsanak, jadi anduang ambo ko bacarito, dek karano baliau dapek carito dari anduangnyo, dek ambo, muyang dek ambo. Jadi, beko Nduang, Ya. Anduang Ajo tu kan bacarito ka Anduang tentang kekejaman urang Balando lah dulu. Iyo, kejam juo urang Balando. Kejamnyo baa gitu. Ah, tak ado di nagari awak tu, nagari antah barantah, tak usah sabuik. Iyo, nagari lah. Sabuik-sabuik urang kalaki, ndak buliah urang kalaki di lua, buliah di induak kalau Balando. Jadi, di urang Balando ko dunsanak maso itu doh, kecek Anduang doh, eh. Iyo. Kalau basobok jo urang laki-laki perkasa, laki-laki babadan tegap, bangih itu doh. Aduh, iyo. Ditembak, eh. Ah, langsuang ditembak di tampek dunsanak. Tapi kalau nan induak-induak maso itu bisa disabuik aman dak, Bang? Ya, induak-induak aman, tapi baa mancari awak. Maso Balando tu dunsanak, kalau induak-induak ko indak diawai doh, soalnyo induak-induak ko manga lah dapeknyo, kan. Iyo. Tapi kalau apak-apak ko lengah saketek ko sipak balakang ko kan, tak dibunuah di tampek. Jadi kalau urang Balando tu nampak apak-apak bajalan, atau barombongan ditembak abih nak doh. Tembak abih, eh. Ah, tembak abih dunsanak. Udah tu bana kejam penjajahan ni. Tu mangko dalam undang-undang awak, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan, karano penjajahan tu ndak manusiawi doh dunsanak. Jadi dunsanak ambo, kan banyak kekejaman yang lain tu, Bang. Mode apak-apak kalua tu ditembak mati nyo. Itu apo lagi kekejaman yang lain? Kini induak ko ndak dipangai-pangai lah. Induak ko dipangai, indak dipangai, itu ndak baa, nampak, tapi baa mancari makan nanti. Oh, tapi kalau lah apak-apak lah mati, induak tu ndak dapek cari makan lah. Jadi mambunuah secara perlahan, ya, mana? Ya, cara Tapi induak mancari dulu itu, kama mancari lai? Mana mancari, ya, baa ka sawah selalu, eh. Itu kau tu urang dulu, urang laki-laki pakai induak lagi, induak yang dulu. Ah, iyo. Jadi supayo trik urang-urang maso itu, dunsanak, kecek anduang-anduang ambo ko, eh. Nan apak-apak ko nyo manyamar jadi induak itu doh. Ado, iyo, ado banyak maksudnyo. Tu pakai tampuruang lo dado tu. Iyo, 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 iyo. Tampuruang lo dado dunsanak. Istilahnyo ko berkamuflase kan. panyamaran gitu kan, supayo disangko induak, jadi indak diawai-awai dek urang Balando tu. Urang Balando tu kalau induak-induaknyo mamandang cayah, padusi ko ka mangananyo kan. Dilampau saketek aso angek sajo kan. Jadi model tu pandang urang Balando. Iyo. Tapi awak nan bujang-bujang model ko, ha, ndak aman kalua ko doh. Nampak dek dibati langsuang ditembak, dabiah nan tu. Ditembak kalau. Tapi kalau masih tu awak bagak tu bisa awak baleh dabiah kan. Jadi model itulah dunsanak. Di apo kekejaman yang lain tu? Itu kejamannyo, kalau laki-laki kan nampak tembak aja. Ah, model iko lah. Kalau manyarah ke, dibuek ka asrama ka Sincin. Oh, ado asrama di Sincin. Ah, jadi model iko. Pas hari pasa lah tu banyak yang lega-lega di pasa no. Iyo. Banyak lega-lega di pasa. Tu banyak lega di pasa. Banyak etek-etek. Nyo malam ah, laki-laki kaluanyo pi makan. Iyo, iyo, iyo. Kalau malam tu istirahat, dah nak. Malam istirahat lah, ka asrama. Ah, jadi model tu lah dunsanak. Model tu bana payah iduik maso tu eh. Nah, apak-apak. Nah, apak-apaknyo, induak-induak tu biasonyo bebas kalua masuak kan. Tapi kalau ndak hati-hati, induak-induak ko disungkah nyo lah. Iyo, kalau sayo laki-laki je. Kalau ndak hati-hati, induak-induak ko disungkah nyo dek Balando ka lapiah tu kan. Jadi, dunsanak ko, basyukurlah awak generasi milenial sekarang itu. Iduik awak kini ko aman, tentram, damai, tanpa ada beban dari pihak luar gitu. Tapi nan namonyo iduik ko pasti ado masalah. Ndak nan dari urang jauah, dakek ado juo gitu kan. Namonyo iduik tu biaso. Nan sanang di sarugo nanti tu lah. Lah. Nan sanang tu di sarugo nantinyo. Nan sarugo, tapi lah tantu lah, lah, sawa kini, ma tu sarugo tu. Tando-tando. Dikaji-kaji, yo, guru-guru di sarugo tu kini sajo. Ah, tu ah. Nyo lah nampak tando eh. Yo. Nah, kadang-kadang nan lahia manampak nan batin gitu. Ado juo nan lahia tu alun tantu nampak nan batin, tapi labiah banyak nan lahia tu manampak nan batin. Contohnyo tando-tando urang lah ka jaleh masuak sarugo nak, nyo rajin sumbayang, amal ibadatnyo taat, jarang mangunjiang urang, malah ndak pernah mangunjiang gitu kan. Acok baramal saliah gitu. Itulah lah, nak sacaro lahia tu lah tampaknyo tando-tando tu, maarah-arah mancari ridho Allah. Jadi lah otomatis tu, kalau Allah ridho, tu masuak sarugo. Ado lo urang mangecek, ah, sadangkan sumbayang ajo alun tantu masuak sarugo lai, tu ndak botak urang tu dunsanak. Ado urang mangecek, sadangkan mangaji jo alun tantu masuak sarugo lai. Sumbayang jo alun tantu masuak sarugo lai. Babuek baiak jo alun tantu masuak sarugo lai. Ah, guno ajo. Ah, tu mangko utak tu dipakai. Bapikialah sacaro logika, yo. Sadangkan lah solat jo alun tantu ditarimo dek Allah Subhanahu Wa Taala lai. Alun tantu Allah ridho ka awak lai. Apo lai awak ndak solat, pasti bangih Allah ka awak gitu. Jadi urang nan mangecek, ah, ndak guno solat ni. Solat awak alun tantu Allah ridho ka awak lai. Berarti ndak bautak itu doh, ndak babanak itu doh. Diampu kaki atau utak itu. Tu batanyo ka guru kan. Sadangkan solat jo awak, ah, babuek baiak awak, alun tantu ka ditarimo dek Allah lai. Apolagi awak ndak solat, apolagi awak ndak babuek baiak gitu. Jadi niaik ibadah awak ko dunsanak, bukan ibadah awak nan mambuek awak masuak ka sarugo, tapi kasiah sayang dan rahmat Tuhan Allah lah mambuek awak masuak ka sarugo gitu. Jadi ibadah ko niaik awak apo? Mangharapkan ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Dek barakaik ibadah ko untuang ridho jo Allah ka awak gitu. Jadi awak dimasuakan ka sarugo inyo. Kalau saandainyo awak, baa namonyo tu, badoa ka Tuhan Allah, "Ya Allah, timbang ibadaik ambo ko, timbang amal baiak ambo ko, bisa ndak ambo masuak sarugo?" Ah, ndak ka masuak sarugo awak tu. Amal ibadaik awak saketek, yo, Bang? Nah, ndak ibadaik awak nan mambawa awak ka sarugo tu, tapi dengan ibadaik itulah Allah ridho ka awak, sehingga awak dimasuakkan ka sarugo-Nyo untuak maliek wajah Allah Subhanahu Wa Taala. Nan paliang nikmaik dalam sarugo tu, dunsanak, mancaliak wajah Allah. Tu nan paliang nikmaik tu. Kalah nikmaik sarugo dek nyo tu. Ha, oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Alin itu tanya, Bang. Ah, ndak ado tantu nan lain. Ndak ado lain. Ah, jadi dunsanak ambo, untuak generasi mudo, ha, pakuek-kuek lah ekonomi, harato banda, iyo, pakuek-kuek lah, pakuek-kuek lah ilmu pangatahuan, pakuek lah keimanan gitu. Karano Allah mancintai urang yang kuaik. Jan sampai kompang salah ciek. Poso, poso. Nah, tu ibaraik tigo tungku sajarangan. Kompang ciek, ndak tagak tungku tu, ndak dimasak aia doh, ndak doh. Iyo. Apolai kompang duo, apolai kompang tigo tu ndak bisa tanak aia doh. Habis dah. Habis dah. Jadi ibaraik tungku tigo sajarangan. Kuaik dari segi agamo, kuaik dari segi harato, kuaik dari segi ilmu pangatahuan. Harato kan masuak ekonomi. Ibaraik tugu tingko sajarangan. Nah, ndak bisa duo, ndak bisa ciek doh. Baa ka tagak, kan? Nah, jadi dunsanak, sekian dari ambo. Mudah-mudahan bermanfaat untuk awak kasadonyo gitu. Yang maso lalu tu, bialah ka ganti pangajaran untuk di maso depan. Urang yang itu, yang paling buruk, nah, urang yang hari kemaren, hari kini ko labiah buruak dari hari kemaren tu urang nan paling buruak tu. Yang labiah rugi dari rugi. Dan urang nan rugi, urang yang hari ini samo jo hari kemaren. Dan urang nan paling bauntuang, urang yang hari kini ko labiah baiak daripado hari kemaren. Jadi, mudah-mudahan kito selalu manjadi urang yang beruntuang, di mano hari-hari kito labiah baik dari hari yang sabalumnyo. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu nan gadang atau nan ketek, nan gadang indak disabuik gala, nan ketek indak disabuik namo, salingkuang adaik kasadonyo. Yo, Tun, lah. Yo. Jadi, ambo minta maaf, salah dan khilaf, ambo minta maaf. Kok dorong kato ambo ka nan salah, itulah sipaik manusia, gitu kan, ndak jauah dari salah dan khilaf. Salah ka manusia, minta maaf, salah ka Tuhan Allah, minta ampun. Basobok baliak dunsanak di konten ambo barikuiknyo. Bisuak-bisuak ko ambo buek konten carito hantu samo anduang lai, Duang. Iyo. Carito nan seram, Duang. Jadi, nantikan konten-konten ambo barikuiknyo, dunsanak. Jan lupo dukung channel ambo dengan cara subscribe, like, and share. Mudah-mudahan dengan partisipasi dunsanak dalam bentuk subscribe tadi, kan, channel ambo berkembang ke arah yang lebih baik gitu. Jadi, dunsanak, salah dan khilaf ambo mohon maaf. Basobok baliak awak di lain waktu. Salam Ajo, salam Piamane. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Lah, no? Iyo, lah, iyo lah. Assalamualaikum. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Muhammad. Salli wa sallim alaih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli wa sallim alaih. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana wa Habibina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.